Onkorwa Nyanza na Boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo erioto gwikere gose otutarire ase chiabisi chito ichukira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe. Mwancho murigeria ase wiki eria etete na nyariko bango batiretera igoro y'omweroberio gose Oboremi bwa maoga kuruga iga ase liro baria Gusii kolende bono iga ase lituko lia lero na moretire expert olia otendete amangana ya maoga ane mono gochiko twerera mange igoro ya maoga na atotebie ngana kirio gari mwante gosimeku elinde lia yo murigeria ochiko nyara kobaga okora Oboremi buno boiga genda kutubwatia ase metandao yetu ya Facebook buna Ndizi TV News Digital buna sensemo ya YouTube na bogo tubwatia buna Ndizi TV News na boga na bogo tubulikera SMS kwetera se nambe yo erase screen ya ogabu inyora moroberio rasembe no moroberi Oboremi no bonda okore to botambiri tukolia Jumatatu chinsabire chama goroba asto gosanga mange twasange birengereri igoro y'Oboremi no bonda kora tebyango expert geito keri tukolia lero kora tebyango ainingo na ndinga ikwarwa hanena mono ngaiga ogokorera mbia mono umolalia ito sengenjeri tukolia lero twaomeranira iga mogondo korigereria igoro y'Oboremi bwito bwekemerikia mauga oyo gochiko kwanera igoro yakemerikia mauga asa Marieta nigonkoro kwa Julius Moraro Nyambane na ningonde is field officer o Kisii County oyo gokonya abalemi ko baorokereria na nakia ekemerikia mauga kegosimekwa na kikegotorwa na kimpaka nga kigekoniwa igo oyo omurigereria ase TV yeito ya Ndizi TV ntochikwerera mange na kubasemia munana ki ekemerikia mauga kegenderete ase Oboremi bwito bwa Kenya bono iga ase twaikire wane kero kurigereria mugondo gaiga tikatura chakero ororo kero kurigereria mauga ya buna meteiga anda kenali standard eriega neiri umolalia na banta ete kwa ende kele muni standard yo Oboremi oyenjera kenderete Oboremi bwa mauga eyenere enchirega neiri na kero Oboremi abwenete kubwatia erinde nere anyole amapato aisaine korwa ase omogondo ye erinde ala nyara komokonya ere amone amate yae bono to taraikaga bwerinde omurigereria igo kwa igure nga Oboremi oyo simigeta moga gaiga stoteneine ni gasmigete korengana ne kerengo kerikega neiri bono tigango toramanyanga ekerenge kengere kieke gogekera ayo taito gochaka Oboremi obo na kiora bochake bono kora totebia ngonga kayiyo montara nyore chi seedling chiogo simeka moralia nintaete nyuma totara kwanere igoro ye chi seedling gose amauga aria bwenete gosimeka ase omogondo ye erinde omonto gose Oboremi anyore amapata isaine korwa ase Oboremi bwaye ebinto mbiro abwenete korigereria erinde anyora amapata isaine korwa ase omogondo ye nambe yemo netakeira abanyamuna embusuro nere ya gosimeka ase omogondo ye nembusuro ye ng'ayieruete ikiagera nkonyora turi muna abantu mbale ora asimeke kero kende embusuro yetari eriere certified gose yancheire aso gosimekwa ase liroba lia Gusii ikiagera ntobwata mauga muna wona mauga nara kwama low highland na yade nara kwama highlands igo koiko Oboremi ama muna mbusuro kinasimeka na ndenga inanyerusi egento kende gia kabere ngakia korosi omogondo ya buya erinde ogwenere aso gosimeka ekemerieke goikeragwo agendere kerasimekire ngocha tore twabasemia abalemi baito twabatebunanga kibabwenete gokora spacing konyuma bataraansa gokora spacing twabatenanga kibago prepare omogondo obo yani bakoyorema bale mabuya litangani babokia ekero babokiri banyora embusuro ekero banyora embusuro goika bakore gento tokoroka timing yembura erinde kiagera nawe konyaraka no Oboremi oni gagore embusuro tachikonyora asara orora mune mbure ya inse gosimeka ekemerieke ngechikonyara kobage kobwata ase igo twabatebia bonekero kwarigereria factors icho
kwarora muna embusure yekera nkwenda kugisimeka bono ng'aki nkogisimeka mugondo korigereri tore spacing atogoteba muna korwa eraini gochia eraini ende igo togosimeka chibuti ibere echi chire 60 cm koruriuga gochiriuga rinde igo togosimeka ebuti eyemo eyere 30 cm naende twasemia omoremi ing'a ekero bona agwo ase ogochi gosimeka amaoga yatoka muna ase agwo toigochi kobeka naende bimeri binde gati ekiagera egento getakeire korwa ase eriuga na esumu eye ekorwa ase ebisicha bia amaoga igo gochi motu nabo okorigereri muna omoremi oyo nabo tokona komosemia muna ng'aki kiabwenete gotora ng'aki abwenete kwandekera kogenda paka riuga paka amaoga yaba tayari kwenda koire kogenda ase chiro asa amaoga ya andake liroba liririganirie type ki liroba liroba mono ria Gusii ritakeire indi liroba rire ritobu amacha gosoa na ndakoraki na ndasoka omobwekano bono tokoira amauga osimeka ase liroba tokoraka clay soil goseke buse naende twarigereria acidic yani ekwerenda amadini naragotoka ase liroba ayakogera ekwerenda chikorosia esumu ekiagera esumu yebisicha ekorwa ase liroba igo gwika liroba eriberi ritobu buya ase rigochikonyora yani ekemeri gegochikonyora endagere isaine asokorosie esumu indi basako basoma cha acidic bono iga buna oboremi obuiga bokogendera gokorekana anene bono bwa mauga inu buna Pyrethrum processing company kora tutebia ng'ong'a ekero omonto agosimeka amauga ekero ndo chibuno omoremi oito yasimegete igasimegete enkori kera igare chireni chigo chire straight andake nira advisable koyasimeka nande encherende nabo gosimeka rioko gosera simo simeke nenkori naende ekerengo kioboremo omonto nyakabwata karemo kang'ana iga amauga ng'ana na kiara cho in terms of ebituse biri mbuya mono muraria na bonta ete koenekeria abaremi baito ng'a ekero gosimeka amabuga ao nere buya kwabeka engori esababu yokobekera engori no maintain the spacing yani korora muna ekwerende koruriuga gochiriuga rinde indira ase chibuti chiri chiganeire na korugwera ini gochia ase riuga rinde chibuti chiri na chitakeire na korwagwo bono etokonyora you maintain the crop population in a given area yani ase omogondo omunong'ani omobwekano ekero gosimeka amauga ekeyemo obwenete gosimeka amauga akogenda orora ase ekeye yemo niga akogenda amauga are 22,000 asa amauga ye 22,000 igo bono oise gotoka ng'a totumietie engori oise koba mune gwake gekamaga iganari naria na bokonyora na kero kende gwakoria egento tokoroka muna underutilization of your farm mugondo oto yotumegeti buya buna yakoreteki buna yatake igo nakigekogera twasemia abaremi kwabeka engori iga erinde na ritokora na amauga agenda ororo na ng'aniga bono noise gokora bono crop census yomugondo oyo nabo okomanya muna amauga achiete ororo ng'aki ang'ani korwagwo naye nabo okomanya muna onya amauga kare mugonda 11,000 amapatane nanyora korwa ororo ase omotienyi ng'aki ang'ani igo nakigekogera twatebia abaremi babeka chingori ase kero bagosimeka koreng'ana na omoremi oito natotebia ng'a amauga aya iga bwate erebuku bogondo kwaega iga nigasimegete chitaipu bere chitaipu echibere igatebeta yamo na yomutura na yande naya aya ayokubaganwa kora tebia ng'ong'a rioga norisimeke koru mugondo gweterendetere mate buna konyora gose ne bituma ntobwate ebituma biri bya ebiri bikomuguru nabo gosimeka andaka samo garu nunya simeke gwetera sobotu umolaria mbuya mono na omorigererio gwetera ase TV yaito ntaete kobaendekeri na kobateinga ntobwate chinchera isato chiogosimeka amauga gose chiokonyora amauga ari togosimeka mugondo enchera yemo na ari togotaborana amauga ari tokoroka krono abeira manene tokwenda twataborana riuge rimo nabo konyara kumuna ririria aberiri nene nabo gotaborana gochakere bikoro bine paka nonyensita nese mende yokonyora amauga yogosimeka neri tokoroka yani togotumeka obotu tokoroka seed
obotu obo nigo bokorwa ase emegonderia ase obotu yani tokoroka mata clones chikorusia chiareta obotu boria bwa amauga aria atakeire gusimekwa ase gete totebe nonya Gusii aria kwa Gusii na aria kwa makwerende chinsemo chiri chinde muna gochimoro rogoro ne chinsemo chinde naro mbabwata yabo igo ensemende ya gatatu yokonyora amauga yogo simeka ne ensemo tokoroka tissue culture ne yogo tumeka obo science bwokorosia amauga agosimekwa munorigererete mugonda moraria ito nabo korora muna amauga yale mugonda ni garara kabere amauga yale mugonda aya maiga setoteneine ni gara amauga ari yogo taborana tokoroka krono na ariande aroroche gochiensemo ya mate na yandale rogoro na ariaruete asobo science tokorwa se lab akorosigwa erinda abatayare sababu yogo tumeka obo science no konyora amauga yogo simeka bwango ase chinga kichinke iga moga ya tissue culture inara kwa mwango buna matoka ya tissue culture nabakwa mabwango muna tissue culture na nde tokonyora amauga manga ase chinga kichinke asabale mia bange kusimeka muna bono ise gosumora liugaliria wanse kolitaborana nabo korusia amauga ororo goetani 20 aso gosimeka mugondo asogo igetusekemo asegetusekemo anelike edirinde uko ularusie ebikwerende bine pakasita igo toise gotumeka aria etokonyora amange ase chinga kichinke nonye nekera korosi gukorwe ase lap akoira chinga kichinke mono korosi amauga amange na ende kero arari yobo science you maintain egento bakoroka true to type yani nga onyarenge K218 agotigara koba K218 igota ikoburukana na ande igo moga yatari kuburukana nonye onye karose ire lab na boko nyamanya igo so kurigereria na boko manyanga na ye lab na ndiko kurigereria na boko manyanga na ya split na boko kurigereria no isa kurigereria ari na boko ramuna na ikwere ndabwate yani anorete na sengenche yo na bokorora muna aya etabauti nero lakini bone kera gocha gukina wera manene to konyara gutafautisa mono egento gego chigutafautisa nekera ikire elap bago kore egento tokoroka Pyrethrum analysis iganda ke amoga ne metinyere ngabonete kuira kuru zero kuriti kolitanga na gwasimeka paka nge gosokia liogeri bono nkobwatiero moraria muna amauga kigwasimeka so mugondo na mbe ya monya gwasimeka aya yogo taborana nyuma yemetienye bere ne nusu mpaka emetienye etato wansire gotora oise gotumeka obotu eboko ire metienye etato gosime kobeke nasari naende kwero kwabo simekire mugondo naende bwaire metienye etato naende wansa gokora igon 6 months ya ira 6 months bono gokwenda ya tissue culture arona bokonyora ire nonya 6 months sababu neringa igabwate ndagere nyinge agenderete koragera ataransa gokora kobeke bisicha bono etogotebio mulimi gose twamo seminga ekero kwarorire dia korire na nemetienye ebere etato okora mune ligenderete kona gukina rioka yani kogararia kobeke bisicha bwangu nere buyali alitogore aliatanane irinda alisimeke buya bona alibone likoba disturbed somehow kwanyora muna liansire kobeke bisicha kono kora bwaterera gabo umumanyito ende togenda somotimoka ke utokina sensemo ya kabere no chiko tatebyanga amaroira na rororo akale kulia amoga yaiga nandandake na kiarabe control omancho muligereria ningarete no genda tukubwatia imeyo morobeli Oboremi nobonda okolete botambili kule chuma tatu chinsabire cha magoroba asondete gusanga mange na kwemanya mange igoro y'Oboremi bwa moga wetera se umumanyito tubwate asiri tukulia rero tetona na somotimoka ke okone tutaragenda kora tubwatia wetera se mitandao yetu ya Facebook na Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News na bona bogotomera SMS wetera se nambiyera se screen ya ugabu tetona na somotimoka ke go ngwiri na tuli omurigereria
television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi ery'obwikere abarigeri ya Kurochi County sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na Boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo eryoto gwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira se nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe omwanchu muligereria nande twarura somo timoko asto asoire asensemo ya kabere yo murubiri yiga asto no mumanyito bwa maoga aseri tukolia lero oyo tenenete ensemo ya mogoka ime county ya Kisii asago chikwandira gutumanyia mange na gutebia mange igoro ya moga ane mono ningi kalike bwete kubwatigwa aikoli sko gabu koligereti omurubiri yiga ende likwanyara kwa kumanyanga na kyumurubiri yiga obwandate gokoru tubwati wetera semetano yeto ya Facebook na Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News na boyo na botumera SMS wetera senambe yo era se screen ya ogabu tetora sanga monera tutebienga amoga yiga na kyagotoru na namone karoligereti kwa bako kwanege ganimbwate egetonga nime tumwanchu mulia na bora bwenge gatonga ni gotore cha yoka kwende karatu akolete nsementanga ni yomboroberio akeratu alenge no yo minto gali expert yani omonye no mugondo nanya toko bagago tutebianga egetonga na kikirekia asogotora amaoga kolenda expert tikangara tutebianga nekene eketonga na kikia nande na seki mumanyitu egetonge getotayibona moralia mbuya mono asengencho naende twairanira sense mende ya kabere tutaete gukwanira na ekera mauga asimekirwe bona abeire kagotorwa tete kwenekerio murimi komotebi muna amauga ekera abeire agotorwa igabwenete gotorwa nyuma ya matuko 18 na kwogoteba 2 weeks na mauga yekera abeire agotorwa igokorigereri kwarora muna riugariane riarambukire buya riabeire horizontal esababu yogotorera matuko 18 gose chigwiki ibere igotokonyora nga esumu ya rurense yaikire igora nekero yaikire igora etobo gotebiguna esumu nyinge igere gatigati ya igase gesiche kitokoroka kere yero aguno esumu nyinge eberete igo oise gotora ekikere entonte yebono terakina eikere chinga kichiri chibwenerete rigotora na sumu teraisana igo na kuo togotebio muremu nekero riuga riaikire riabeire horizontal riaikira matuko 18 na rioko nyara goba gukuritora nekero gotora to basa gotumeke plastic arane na abaremi abange mbanarete gotumeke plastic nerere bwango korende nigo togosemio muremi twamotemi na obwenete gotumeke egetonga eke na se sababu nga inkebwate chingoro gaiga asembe okoraki yegosoera iri ekero gwatoreire igora nigo konyora muna embeo mauga ya kwabe kama taiko chikunyara kobaka gusambana naende twamago igona kwogota nekero gotora ni plastic ama ugari gako na okoraki gako na gusambana kiagara mbeo te igosoa naende twamago tebio muremi chinga kichirio bwenete gotora nchiri chiechi onye mbura ya twete ogotigo mugasora aka ama ugaba muna naka mukake kwa magonya tora esababu neringa oise ko yatora kare no bonyuboria okonyora na maugaria igako na gusambana igo na kwogoteba muna gwatigo mugasoa kabuya iga erinde kwa magotora maugao bone kero kwa yatorire nita keiro yaire oyanekere nga yoko yanekera teta keirio anekere abalimi bande mbale bakwenda barora una lisiko liabone ligi yalire babusa banekera but at the end of the day ekara bagochikonyara koba bakwandora maugari abo okonyana kero kende babucheranirio mocha umuchanga igo etogotebio muremi ekero okero kwa okwanekera buya okorosie getanda kia okere igoro kwa bekari ichambe kwa umura maugao kwana koyancha ligoraria erinde kwanyora muna mauga irire amatuko 4 paka matuka 5 iga kwanyora mauga akorete umire ense mende ya kamere yokuomia maugao muremi ataiko na gochandeka mono neria bakoroka improve technology bakoroka soda dryer
okorosia aganto gotumeke polten paper injira nero togocha twakoro kimune solar dry ye korosiwa erinde kwabeka maugao embura ne isagotua toikona gochandeka muna maugao nena kale isiko tigangende chikonyara kabagingo nyanora igo koenda kwanyora muna maugao ni gale buya ekiagera omoturori twaroke polten igoraria amache igo kwarora amache taigo swai igo naro nabai konyora ira motukabere go satato amaugo mire nesume bete maintain anda kenane ndo chenga moga ya gotatigabu nkia amauga ya ninkia ka agokonya bona atorirwe abaire ready amoga ya nabwate kenda gokonya elindo mumanya manyenga gosomorigeria manyenga amoga ya noega gosimeku obuya bwa emboro gushimutu obuyo bobo bwa emboro biyo umorari ninkoira ni mayaga sinini ngotemu na amauga ya kero muremi anekeire na atakeira yaire ayaoni chinse monchiro ntubwate chincherana ange kaneiga umuremi abwenete koni amauga na mbeyemo ngwetere society chichiricheto chiakurukare ase bakoenda barimi barosetie bakoenda baoni amauga encherende ya kabere togo self help group yani abantu bagochamo barosie kiombe baoni amauga bagwetere group encherende ya gatatu ngwetere yitokoroka individuals umurimi bono muno uyo igale tayare abwenereta ko egwe namba erinda mauga yagotorwa aenda direct factory ekera ikire factory asiegwa umurimi uyo maya mune sumu yane ngakia engani ekiagere ekera kogenda gwetere society ne ichi group ngoenda ari umurimi naro kurenda buya naro taikurenda buya kwanyora muna aburukani igo kwa makanyora muna nere buya anyora mune namba akweoneria mauga ejerende ya kane ngoetere tokoroka flower collection center asabali mibali babwata makamake bakoira mauga abo twabapimira kose bapimiru ne company naende yabaka nako nkwambo ligoro ya obuya bwa mauga amauga ya namaya emiaka ya kale Kenya yale go control 80% of the total production in the world. Bono iga esababu bare kwenda mauga ale ko ni gugochisiko ekiagera ntobugate ebintu gosegien ebintu bikorosi ukorwa sama nke gento kam ikiya kogera basongo bayanjete korosi bare ebintu bigoita gosama ryoga goita ebichuni ba korosi bara maryogo agoita chiumbu bono igo ebintu ne binge injiche bono Kenya seito ekitwa kolire na mbeyamo nkoni toramauga guchisiko asa basongo bachikorosi ebintu biri bare korosi aiga Kenya twakorire gento tokugura ka value addition ekera mauga ara mange nkorosi tole bintu kurwa sa mauga aya na into tokweoneria aiga Kenya erinde twanyore echiro erinde ntogo na gotaone echiro ya kei korosi tole gento amarioga gutumeka mugondo ase chindagera muna bonora asiarire chingeni obuya bwo gosiarira mario chingeni amarioga aya igogo siarira nande marogo bagwa koraki nabokoyo ukorusi chingeni chiriori atabwatia ne amufu effect tubwata mariogo orabeka ase tangi eriogo gosiarira ase chingeni etokoriro kapaegiro amache chiumbu nchiache tekobeka amagena ase chitangi gosasa amache atene ntobwate eriogo tokoroka paemos ogosiararia amagena aria renga aria samacha aria ateneine akoraki asira korwa ekero ise gotoka pati mbaya chiumbu echi amagena ya turagigwe abeire chiumbu achiasoire munyomba ntobwate eriogo togosiarira nyomba neriogo erio erikoro peraso bono nabo gosiarira nyomba libagoko na korara nse yenet kwanyora munora ire buya otai umbu etai kokona koraki dai kona kubutisa na yanda mange kera ntubwata itokoro kapaetic ogwaka se chiombe amagecha ali aroroka omaeri oyo ntubwate gento tokoro ke paimak nekero amauga ya mitiru esumu ya rurororo bona atigaira amachicha ali ni garama ya asokorageria emifugo yeito chiombe muna bono ise korageria chiombe konyora nambe yemo na bego itekwerende ebianda biri bigotoka ime ase chiombe
namba kabere na bakonyora muna endagereye twaruka paimak na bakonyora nga nigo ekoleta afya kiagera debwato almost 13% protein igo kumanisha na beko gere ng'ombe yakora yano so bono amauga ni garama ya anelaikie kwirende amarioga ari togotumia gosagotumia gwakoro synthetic synthetic na araria gosiria na kigeko gere bimeri binde koru Kenya muna chiafu kata ne bintu binde kero kende bikwangwa ekiagera nigo bisiarira amarioga akoro synthetic lakini yakaro utumia kata amarioga akoru asa mauga igare natural igo paka na igure ngana bogusiara samache irapanga macharia asoire eliogeri umwanya bantora ka no isa konywa machari atabwatia na effect igo totebe asobuya amoga na bwatubuyo bonge anamo no yagucha simwanya bantu kero nyaitire chumbu igo chia mukonyire nande bona nyuma achari ta kumuita unlike ora sia riogolinde onyore ngari dire synthetic onyore ngari amokoreria amaretira matara sumubiri na kigeko gera bagoteba na twatumike kwirendere nacharo amauga igabwate obuyo bonge mono goetani konyora na ne chibesa chirio kubeko mufuko ikiagara kero konyora afya ya erengiya nigo konyora muna naye ogokore binte birembe chibesa kware gutumeka gochikorwarerwa ikiagara gwatumeke riogo rikorwa samauga okonyorana na bagokore bintu binde na sobuya go igona arenga chincho kina chiro chingonya konyora chire ndagera kuruga iga kera nindo chenga chincho kingonya gote chira samauga ya na chiro chigongonyara chire chicho gotorasari obuke igo bono obuya boro no bonke mono bono mwancho murigereria ati gaturanda somotimo kakiga stogo chigo cha sensemo ya gatatu no manyo itobweri tukoria rero anya kobaga gotutebia nga andake chiro ne rororo ya moga yaiga nande boigo na chiko totebia yanda mange aliaga ne iriko manywa wetera ase amoga yaiga yanda gotobwatia ase mitandao yetu ya Facebook na Ndizi TV News Digital ase nsemo ya YouTube Ndizi TV News na boina wotomera SMS wetera se namba yera screen ya ogabo na bonyo gotete kuimanya igoro yoboremi anena mono oboremi koruga iga semo asinsemo chito tarase dobale usi na bokumbwatia ase mitandao ya Facebook na Mildred Momanyi endeli nyako bagoko sanga na kuimanya mange yatorera somo timokakego kwiri na tuli television ya Ndizi TV vono na bukura yubunchulia bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abarigeri ya kuruchi county sana na ibire echuchi ya sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere ugose otutarire ase chiabisi chito echuchi ya senyumba ya Brighton Apartment ejire busyo wechiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe omwancho murigereria nande twarura somo timoko asto soira sensemo ya gatatu yo moroberega asto no mumanyo itobweri tukoria rero oyote netamangana ya moga obwato bomanyi igoro ya moga amoga somo rubwe kanyambo Pyrethrum tali moga yugusmeka gesona igo manyi igoro ya boremi wa moga nanda nne mono onyako bagukumanya nga moga yankia okonye nande mono nakiara okonye ayebu no muremi yana kutubwatia ase mitandao yetu ya Facebook na Ndizi TV News Digital ase sensemo ya YouTube Ndizi TV News na bwe na botumera SMS wetera se namba yera se screen ya ogabu ende tunyako batugusanga asobwamo boigo tobese kweba kombwatia se mitandao ya Facebook na bokombwatia se page ya na Mildred Momanyi ende tunyako batugusanga mange asugo chikwema nyigoro yoboremi anene mono kuruliro ba lya Gusii bono yo minto kora tatebya nkora to iranga sensemo ya amarwaire ali pest and diseases amarwaire ne bichuni biri bikolia amoga yega nanda ndake na kibiko ba controlled omorali ambu ya mono na ende omwanchwa omoremi itoti gantebe muna
ekemeri kia mauga nkebwati barwaire mono mange yeko yaria buna kero kende bimeri binde ekiagera amauga yekera gosimekwa na endo yasimegete buya no bwoyo bokoro kutia SP igoge gokina kebwate ne chinguru itangani ekemeri kia mauga gioke kenyene ne esumu ekero kere esumu igo na kwogotana binto binge mbyanje tiko kuneke ekemeri kia mauga bono ebichuni biri biko korarie kwerende amauga igo bikoro ku trips ebina bibiko ba common igo bigocha chinga kichio mugaso mono oise komanya muna ebichuni ebimbira asa amaugao na bokore talisa kararire lirabu wekumbe igago chinse okongonte iga na bokorore ebinto bikororekana koba yero ebi nebichuni nebichuni ebi koba bire byaichakero kende byabase bisicha igora agune kero enga kiyo mugaso kego chigo ikekere mbura yature okonyora mune ebichuni ebi byakorereki byaroroki otaigotumeka riogo rinde asogo siara kokogenda sensemo ya marwaire nabo mona marwaire agotoka akomochiko babere igago saa 3 obo mobwabo nigo tokoroka root rot mono nigo bogo affect liuga korunse asemeri oise gosumora liuga liriao oririgereria asemeri eri yaye okorora mune ekomochiko beme mwamu na endo ise ko bamune kwa ngusomori ori go chance iga okorora muna nigoko okoniaroka go chance bono ekige koreta mono oborwaire borigo bwama uga korunse yemeri ngoetera asegento tokora kachinyongore gose nematodes bigo tokanse yeriro no borwaire bonde bogocha bokomochikorekana no bobakoroka Pyrethrum wilt no asoko nyora liuga liko likuoma bosaigo na boigo borwaire bonde no butokoroka bad disease bono gotanga marwaire aya tairasi motume kama rioga mange eriogo la tumeka mono muna gotanga borwaire boritwaruka root rot no korete eriogo tokoroka ridomi orikoroge diriogo chigosimeka maugao kwaenda gwatobeka emeri gochiari ase eriogo riria kwa magosimeka maugao encherende yogo tango borwairo no gotumeka clean planting materials na kwa gotana amauga alebuya atabugati borwaire ekiairo se koleto borwaire yani eriuga libwato borwaire na ndo lisimeke kwao na depato lyakode lyaletiro borwairo igo ekero simegete clean planting materials ne njere yamo yogotanga oborwairo igo gwatangire root rot na gwatangire boritwaroka Pyrethrum wilt aso borwairo bobwe bisicha borobu is just natural bugento bakoroka physiological yani okonyora liuga ligo develop kwerende ebisicha bigwansa kuoma bosa igo no bitarakon but eventually karosi mekata maugao ale clean ligo okonyora oborwairo obo imbo igotoko egento kende nataka gukwanira omuraria igoro ya amauga ya bono twayasimekire twayatorire igotogo semi umuremi muna kugwatora amaugao to basako yagacha nyumba buno ko yagacha nyumba nesumwe kona okoraki ekona kogendansi ekiagera ririntu atebete muna liuga liao okoritorera amatuko 18 na liesumu yaikire atete pick ataraika amatuko 18 esumu yakoreki teraika kago etani amatuko na 18 nesumu yansire okoraki yansire okea igo twamagata muna ekero no gwatoreira matuka ari 18 utaya pimeti ase chinga kichigwenerete oyaga che nyumba esumuni yako na okaraki yeko na gokea igo twasemi umuremi amauga ukugwa torire tumeka chinchere chiri twateba inye chiokonia mauga
gwetera society gwetera a group gwetera individual gose flower collection center bone kero gwapimire intubu na Pyrethrum Processing Company of Kenya ase ngokorera nande nabere ngokorera ase miaka etari meke ni goto kwa kanu murimi on the spot muna tuwapima iga ikora mwa tore advance ya 200 per kilo muna tuwapima ekera mauga ya chire aikire Nakuru a factory inkokora bale gento tokora ka Pyrethrum analysis yani bapima obosongo bole asama ugaya esumu bono omulimi ngwa kanwale etafauti nyuma ekero bakorire Pyrethrum analysis igo bamomenta igoro ya siringi 200 igo 200 taichibesa chance the highest paid kwere Pyrethrum content igere 600 shillings per kilo igo igekera moga ya pimirwe ekera alia se factory igo mulimi gotatuka chiri 200 nando mulimi ngoleterwa lebesa yende iguru nko moletera toro muralia chibesa chinde baadaye twamoletera ne statement ekoro kinga amaugao nigalenge esumu enganiga esumu yanse kabisa ya 1% nereri twakana 200 muna advance so yagendera kuna gokina kego chikoika 3% omulemi omagwakanwa siringi 600 ese kilo lakini is not automatic muno akanu 600 ebinto mbirororo bigochangia erindo ikere esumere ya 600 ase binte bimbiri biye bibo nambe ya monto bwate embusuro gwasimeka ntobwate chimbusuro arakabere ntobwate krono aliyo gotaborana ntobwate ne variety aliyakorwa sobotu variety na aliyakorwa yobotu twateba muna bono seita etogosimeka itokoroka K218 na arakoba seita aya krono ntobwate na K64 ntobwate 122 ntobwate 313 ntobwate 332 aina aliand gati yali akwa maseita nande ntobwate ali amakoro twagatware muna maruanga nyamasibi na yanda bono nkobwatiere embusuro gwasimeka namba kabere nkobwatiere omogondo ngakio yorosete oise koburukania ebimeri binde gati igo bikwenda byarwanerera ebinto biria gose endagereri yale kwenda korosia esumu yagere esumu yakoraki yaira naise yabwati chinga kigwatora natieka gukwanera ebinto biria chinga kichogotora ngo affect biria esumu nebinto binde no kwanekera negento kende mono kigochangia esumu yagenda nse negwetha buna liberera likoba igoro buna esumu yakoraki yagokea muna abo kendu bakoba igoro buna esumu yakoraki nere gokina igo bone ngaki embura igerengia embura ngaki embura esumu yagotendi koba igoro ngaki yo mugasoro monge esumu yakoraki yagenda na kigekogera oise gosimeka mauga bono totebe gochichinsa mo chirichete kya Gusii gochimata ali bonchali na gochi South Mugirango ase ngencho yeriberera liro esumu yagokoraki ekogendanse na kigekogera mauga kwama on the highlands buna gochinyamasibi muna nyamasibi no enda gochinyamira rogoro chinsa mo chirira mashago etalia na kigekogera mauga kwama ase ngencho igo ebinto ne binge biregatia no eno ko gachaguoka kurugwa ya torete oya gacha nyomba samatuka mange esumu yakorere yake igo ntobwata ase chiro natie kagoteona ntobwate chiro arakabere ntobwate international market na ntobwate local market ase tokoni within Kenya and Africa na natie kagukwana binto bike biritwaro siri muna roko anda kenainde ayebuna expert gosomu manyibwa bwa mauga andanda ke nkiora advice yo mulimi uri skogari anyara ko baga kumanyanga imauga kia yatakire gusimeka type kiere engabuna ne chiko mukonya elindelio achiko konyoro ko esumwere iguru na alia arosiri korwe labu gosina yo split omoraria timbiya mona seri bagerio na nde tigante bie
omoremi oito na omorigereria oito ng'a mbuya osimeke amauga aria arosiigwe ekerero turatigaria ita amakoro nyamasibi gabwata oborito lakini esumu yakorete ki erense naende tosimeke bona amauga aya arosigwe ekerero muna K218 na ariande natieka goteba arosigwe koruera apa ayo nara amauga abwate esumu ere igoro naende rakoe rigesa rire rigiya na amapata amaya erinde naye bwegokerie ase okwegendereria na boigo toteme komanya muna goetera ase serikali yaitu yatosirire goikera ase twaikire bona igo kobwa mono ekaunti yaitu yega ya Kisii twatemire kubwaterana goetera ase omogabano ito Simbarat otosemiria amange naende otoirete task yokogendereri korora muna ekemeri kia moga kiairanire Gusii muna kiarenge chinga kichire kare bono iga ntogendete koumerana na abaremi gwetera ase chifora mwawao igo mwancho muri ariko igure ase okonyora omumanyito onye gotete komunyora elinde lyonyora obumanyi buri igoro mono bwo gosimeka moga igo genda ase chifora mwechekera bagotangasa ng'a itukogete abantu bali batete gosabaremi tumera na nyamasibi gostumera na masimba gostumera na ndonsi igo esokia sobonge toka gali egero manye elinde liria bande bakonyogo bagochikuira chikiri chabo tochikuye boli aki abanga ibanyora to bumanyi obo tiego nyokonyora obumanyi kurwa somori myino ogosomori myondo osimegete genda nyore first hand information bagotanga bunekorwa asomomanyi edie ntangani nyenyore korwa asale etara ikasomori myonda chogotebia kora sanga na barabu elinde naye kware manye elinde koko tema kwerengana ningankinda asimekene bituma gosena maoga kwanyora no matege ntogosimeka igobono omomanyito kora anko advice omoremi yomweli agwete ese taika omwe advice omoremi tiganko enekerie omoremi oito Gusii na omogusii omogima tiganko enekerie muna ekemeri kia mauga bono iga kiairanire echiro nero na echirero lakini amauga naro togo tutabugati igo twari kobasegeta muna togende toirane mugondo erinde tomenta amauga mange tonyore chibesa erinde chitokonye ase okwegendereria ase obogima obotomenyete buya mono sana ase ogotwanchera gosange birengereri amona intu anamono gaiga asigeta seni yetu kya Ndizi TV ase boigo twegenete ng'a omorigereria omoroberi oyo boboremi nobonda onyare kobaga gusangana gwesemia mange mbuya mono sana na ndigo ikenga kiende mbuya mono na incha sokonyora libageri asanti omwancho omorigereria ngagere tugwatire kuri umuchakano bomoroberi oyo iga gwikabana twikire omwerio ase seme iga ya moga igo kwa igure kikega neiri elire kwanyoreria amapato gose okonyora kuri iguru kurwa samoga ega nande boyo kwanyara kobago komanyanga amoga sinarabwana to gosimeku liro bandiriri nabo igonyo gotete konyora kuri iguru ko igura nga moga nara akokora tissue culture ana moga ali akora sukuru ase lab igo ko igura no manyita tabiringa amoga ali nara maya asugo simeka asichinga keji chiabono ekegera ninga gotwara ensumu ere iguru nekikega neiri kurugali ase company nesumu tali obolito na baruko baga neiri gali bunayo murimi okonyora so bolito nensumu nerega neiri nereta kire asekerango kigore sengechongo ebintu bikorosigu nigo bitagete ensumu elinde goite ebintu biri bitali gotokonya intu na mwanya bantu igo genda gotobwatia ase mitandao yetu ya Facebook na Ndizi TV News Digital nabo igo tobwatie gwetera sensemo ya YouTube Ndizi TV News nabo igo toiba gotomera SMS gwetera sena mbiyera screen ya ogabu onye gotaite ngotare bakamugondo kwao aso tugete tugo yao kemalike ndi yonsikeliyo simegete ndikera SMS gwetera sena mbiyera screen ya ogabu osinchubaka ase mitandao yane ya Facebook page yane una Mildred Momanyi ondikere gali ondikere nganiche no molemi mbwate kemeligete ninta etocho ntalire asetaike yamo osena bongo gwakira sesimi ende ngotalire ende tusange omuroberi yo bobolemi nobonda wikinga kiende nande omuroberi buno yo iga astogo sanga mange tuimanya mange igoro yo bolemi mbwatie ende tusanga mange round ende astogo cha kumerana wikinga kiende nande bye bye. Omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura yubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abarigereria kurochi county sana na ibire echochira sorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio to wikere gose otutarire ase chiabisi chito echochira se nyumba
nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bw'ekiro ya Embassy ekero kugende nyakoe